chini leader rokno bokhorok nuwai khulumung yapharo tei hambai yapharo. Ang bisi kok saglak je 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni under o Bubagra chwngno lama phunuk phurun simi. Amoni bagwi chwng tini 29 Krishnapur ni wngwi je leader local no ano je byaktigoto local 29 Krishnapur borokno select khaima bagwi ang norokni je kaham hamya je khai mansa khainai ang obono sana muchung BJP. Sorkar phaimani yagulo IPFT bo sorkar phaio, BJP bo sorkar phaio, norok jotono vote diwino. Hai phano chini o BJP ni leader rok Tiprasa rokno tamni bagwi kok saimaya wng. Je somoyo chini Biswajit Debbarma hor butharnai, nukhungo hor nangkhe hor butharo, bui accident khe khojai telango. Aphuru bo IPFT bo khaya, BJP bo khaya, CPM bo khaya, Tipra Motha bo khaya. Bono tini nogo phirok phuru uniform bai chumjak khai. Tamni wak tok pun buma hai khe buthar. Bini bwsa kwrwi da, bini songsar kwrwi da, bini nukhung kwrwi da. Amo hai borok rokno chwng tabuk jora phai tongkha. Jora phai tongkha takhuk tai bukhuk song. Norok jotono ready wngdi. Chini Tiprasa rok, chini Songbidan ni bisingo chwng Greater Tipraland no sanmani abo kebo narwk manglak. Chini logi soyong bubagra tongo, chini bubagra tongo, bubagra no kha bai hamjago chwng jotono. Tini oron simino swmai tangthani je somoyo chwng vote ri rohorwi, MLA swnamri rohorwi, montri swnamri rohorwi, phen tongnai 16 tarikho jobab rinai. Andra samari o vote riwi jobab rinai. Norok da chini Tiprasani suk duk buji yangnai, norok da nuk twi nuk yangnai, norok da phutu twi thuya hai khe tong tongnai rok, norokno chwng jobab rinai. O 29